Зуда дахиад бичлэг. Өнөөдөр Blox Fruits. Би дахиад upgraded. Миний ора нэмэгдээд. Хардаа миний ора. Би бас нэг хакрын. Миний мөнгө нэг сайд миний fragment 2000 тэгээд бас энийг авсан. Тэ Тинүү бас би газ над хакрыг карна. Хи. Это газ угашт. Алло. Би болтаад байгаа юм. Юу гэдэг? Gino, gonna clap your cheeks. Yo, Gino, Oi. Oi. What the fuck? 하크치 아무래. 오이. 지 아무래 뭐. Iya kata-kata. Yap. Ya, kerjanya utuh. What? Oh, ini PvP. Burada. Çok net. Oy, hak. Okay, sorry. Bro, not the pale scarf. Bro. Энэ жижиг нүүр чинь хак ашиглаж байна. What the fuck? За хак ашиглаад байна. Яах гэдэг. Ой. Жаач. Үнэхээр лайт ойг нь юу вэ? Чи юу хийгээд байгаа юм бэ? Яа, энэ камера. Бра. Чих. Бра. Тишаадс. Хана. What the fuck? Yes, shit. Guys, it's funny content. Smog demons. Whoa.
Oh, Ravindra! Ravindra, I love Ravindra. I need to kill Ravindra. Ravindra. No shit! What the? Where's Green? Who Gator? Oh my god. I lag like crazy, bro. Okay, where's the boss? Holy shit, bro. I could take the shield, but no. Ah. Holy. Where is he? Oh my god, oh my, I can change my race. Oh my god, howdy. Holy shit, bro. Oh my god, vi just see me got. Oh my gosh, bro. The bus. Oh my god. Yes. Ah. Oh my gosh, cousins. Oh, not oh yes, sir. Oh my god. Я потом как. Гору будем знать. Holy shit! Holy shit! Yo, monster. чамайг огнол чамайг хэрүүлэхгүй л дээ. Эн чин бүр гоё. Тэнийх арай дэндэл байна. Ёо, миний аккаунт бүр гоё болчихлоо шүү. Ёо, торд бол маань чин. Юу хайдраа вэ? Окей, хайдраагаас гарчлаа. Ёй. Амар. Энэ нэг нь юу солчихоо? Юу болж байна? Дагаад юм уу? Юу болчих? Angel болсон юм. Angel. Бид Angel болсон юм.
За надад. За дахиад фруто өргөлнэ. Mission Port. Яста. Хүний залах уу хийгээд. Ямар муухай эс. Spike. Какая ночь. Так, ночь. Да. Das ist on the sea. So, ja, bin ночь. Какая ночь да. Йой, аккаунт бүр гоё. Look at me. But wait. Сононцтой миний шинэ тайтл хараарай. Хой. Beast Hunter. Beast Hunter. Beast Hunter заяа надад. Beast Hunter. Здесь я слышу. The Angel of За бичлэгийн доошлоо би энэ аккаунтыг апгрейдад энэ бичлэг дууссан. Сайн тэгээд баяртай надад үзэндээ баярлаа. Тэгээд би одоо явлаа.